Attendez, Batman Mazada quoi. Non, Boarasta. Hey, Big MG, c'est sera nas. Ah là. Hey, mano, Big. Yo, sinafapoza ka sorasort nda tsy manjary teo. Bon, tsy haiko na sangisangy na sangetika na sangetika saritegna na sa na misy problème anao zany fa linamboarazy anao zany bastala io. Inao ze linamboarazy anao. Tsy haiko na sangisanginao na tegna izy fa izy koa to kitikidina ndrongo tsara magnino zegny. Amarozy na artiste jiaby tsy nazy trophée inga. Za fo izy fokifokinao igny. Nem tsy nataonao Riwawa regny tsy nazy trophée. Rijady, Tasmer, Black Nadia, Rimka, Rotsman, Paris, bon, Rianatal mo fa voanantody lalandava. Azonao, lamboarazy anao zany izy koa tegna tsisy monga anao aminazy. Zegny edy e, ampodiko aminao le namboadidinao igny. Bombo claque man. Isan'andro anao mitomagny tsy mahazo trophée io. Mitaonao mangalatra ry DJ bla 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 bla. Niany ty ndraiky anao. Io anao fokifoky olo. Tamboarazy. Reinao